Saudara Pandawa. Selamat malam. Salam jumpa, jumpa kembali bersama kesenian tradisional Betawi yang diberi nama Lenong Nia Putri Betawi, yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aceh dan bersama Ibu Aci Pol, yang beralamat di Jalan Gardu Karya Beton Rawalumpang RT 014 RW 08 Desa Slemeran Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Sebelum kami gelar cerita, kami atas nama pribadi mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada aparatur desa. Salam hormat kepada Bapak Lurah setempat berserta staf dan jajarannya. Dan juga tentunya kami ucapkan banyak terima kasih, salam hormat kepada Bapak Binamas dan bersama Bapak Babinsa setempat. Dan tentunya kami ucapkan banyak terima kasih pula tentunya kepada para tokoh masyarakat dan alim ulama setempat. Pelindung di sini ada Bapak Kepala Desa Slemeran Jati dan dikoordinatori oleh Bapak Mandor Gunawan, yang mana tentunya lenong ini bekerja sama dengan Bang Aji Ali Bewok. Kami atas nama pribadi dan seluruh segenap karyawan dan karyawati Lenong Nia Putri Betawi yang bertugas pada malam ini telah sepakat akan memberikan satu buah serial judul cerita atau lalakon Lenong semalam suntuk. Dengan bangga satu buah serial judul cerita yaitu Wasia Akar Beringin yang disutradarai langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aceh, yang mana tentunya cerita ini sangat seru, menegangkan, sadis, penuh perkelahian dan penuh dengan kesedihan. Nah hadirin, bagaimanakah sepak terjangnya cerita pada malam hari ini? Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Sekali lagi, Wasiat Akar Beringin. Selamat menyaksikan. Apa? Dia lagi. Waduh. Jago keluar ditawain. Iya! Joni sebutannya. Celingking tempat tinggalnya. Ya kagak Joni mah. Hah? Ini siapa yang bicara? Iya! Si Joni anak celingking, make baju jarang dikancing. Si Joni pikirannya lagi rungsing lantaran bini kagak bisa kencing. Ya. Bini gak bisa kencing, eh. Tenangin. Ini hari mah ada Bapak Haji Ali. Hah? Iya, yang punya YouTuber. Iya, mengingatan si Joni. Belasan tahun seorang menjadi jiwa penyamun. Raja tega, raja kejam. Nih manusianya. Baik ini hari. Sebelum sebab pandai kawannya kir uji pendapat bagaimana selagu-lagunya. orang. Ini hari Joni Seba, Joni punya pandai kawan. Anak ayam jatuh ke jurang. Ya mati. Siapa yang ngomong hidup? Yang ngomong hidup siapa? Bebangusan lu in, lu nyemplung lu mampus. Iya. Si Bongkar sebutannya kegombolan tempat tinggalnya. Mengingatan si Bongkar belasan tahun menjadi seorang penyamun, begal, rampok, perkosa jangan in. Nih, Pak, tangkap dia nih. Jangan. Lenong ini. Gara-gara main lenong gua ditangkep, Sein. Gua malu sama Haji Ali. Mana kawan gua? Iya. Sama-sama tinggal di Cengkareng lagi. Waduh, mana? Belum wayanya. Pimpinan bercanda aja. Ngabarin mah jauh. Waduh, mainnya katanya di sono. Iya, di Selapajang. Orang main di kapling, bener-bener pimpinan nih. Ah, sebelum anak gua sampai. Tak dulu tuh. Haji Ali. Tuh, ya. Kita ucapin 200 ya tuh ya. Nombokin atau gocap ke 200 nombok pegol loh. Iya, ucapin banyak-banyak terima kasih buat Haji Ali. Jangan lupa di subscribe tuh Ali Bewok ya YouTube-nya. Sebelum tunggu anak buah akhir pendapat bagaimana jadinya. Loyo ya. Cari cuan loyo. Sial. Cukup bongkar, nggak ada yang kurang. Ah, tunggu bagaimana kawan kabarnya. Ya, ini udah sampai di rumah kawan. Baik, saya kedor. Bang! Hei! Keluar, Bang! Mencemak-cemak Jadil. Macam-macam. Bayaran 200. Ngejahit nombok lu in. Sial. Masuk usada wasani lo. Sama kawan dikit-dikit nyabut golek. Bang! Bang! Siapa? Malam ini jangan lagi bentuknya manusia. Nyamuk petepuk mampus. Cakoan gua. Ada Mandor Jepri, masuk ah. Begitu dipanggil sembur. Kata dia waduh. Bang! Hey. Siapa? Kawan gua. Iya. Joni. Joni. Yang kecil. Yang kecil. Yang neradot. Yang kedot. Yang tukang ngambek-ngambek perempuan. Ngomong kawan gua. Udah 2 malam gua tidur diangsak terus gua. Masalah lenong nggak ada BPJS-nya. Iya. Joni. Iya. Jauhnya lu sampai ke tempat gua. Ya. Bukannya bawa rokok, bawa kopi, tapi ke pelanjong lu berikan terhadap gua, jelasin. Bang. Iya. Abang tahu sendiri. Kita baju hitam, celana hitam, nyeren gua. Iya. Hah? Pantang bagi kita beri salam. Begitu abang keluar udah pasti bakal saya kedor. Memang kita bukan turunan talim ulama, ustadz kiai. Memang kita turunan jagoan. Malu malam ini kalau ngomongin duit. Malu. Ada lu. Hah? Lu ada? Ada saya. Ji, cakep nih anak. Jangan terampok malam ini. Karena lu ada. Ada saya. Lu ada. Saya ada. Malam ini jangan ngerampok kita ke Sungai Tahang. Sungai Tahang. Lu nanyain apa lu? Abang nanya. Gua nanyain lu. Iya. Jauhnya lu sampai ke rumah gua. Iya. Lu bawa duit apa kagak? Duit kagak saya ada. Baru gue mau ajak ke mandor murusan lo. Makanya ke tempat abang. Saya pengen runding. Tahu sendiri bang. Iya. Jangan lagi katanya rokok. 5.000 perak saya kagak kabok. Jadi gak punya duit. Nggak ada. Ngomongin duit, In. Jagoan ngomongin duit, In. Jago. Jago kabluk nggak punya duit. Oh jadi abang punya duit. Jangan nanyain duit kepada diriku. Ya elah. Sama. Begini John. Ya. Memang kita serba blanting. Oh, jadi merasa serba bingung. Mau belok kanan hawanya ke kiri. Ibarat perahu sedang terdampar mau ditolak patagalannya. Bingung. Ibarat anak ayam kepunya piangan. Bunyinya kiek. Ayam lagi aja. Jangan pasangin tuh pimpinan. Iya, kode alam lagi. Jadi sekarang gimana, Bang? Sekarang begini. Ya. Karena kita pasti punya pimpinan. Oh, dikarenakan kita masih punya pimpinan. Apa kata pimpinan? Dia bilang hitam-hitam, dia bilang putih-putih. Kapan waktu? Dikarenakan pimpinan yang punya petang-petang. Ah, lu jangan lama. Ayo berangkat. Ya. Ya, si Pendot yang dikatakan Raja Tega Raja Kejam. Tinggal di bentengan, seorang diri, bini kagak ada. Bendot jago. Kedot. Kedot. Ngedrot dot. Ngedrok dot. Tidur di golok. Goloknya gepeng. Tidur di tabunan. Buseh nggak sanggup. Pantat gua kebulung. Si Bendot yang dikatakan seorang puas. Manusianya. Baba Cipno di tengah no. Ya, sebelum kawannya sampai. Ini hari. Tuh Baba Acip. Waduh. Ini baba kita nih. $200 ya itu. Ai. Kemana lagi nombokinnya ya? 200. Ya, sebelum kawannya sampai, kir pendapat bagaimana mestinya. Cukup, tidak kurang suatu apa. Ini hari, tunggu di bentengan siapa yang sampai. John, kayaknya ini John, rumah pimpinan yang dari dulu nggak berubah-berubah. Adapun kapuk pun beringin. Pimpinan susah. Kenapa lu jadi anak buahnya lo? Emang udah kodrat ya? Oh kodrat. Kodrat. Yaelah, pimpinan susah. Lu juga ngapain lu mau? Oh iya ya. Udah jangan lama John. Iya. Lu kata keluar lu pukul. Woi. Gua sampai kesewan gua. Siap. Ilok pimpinan miara anjing helder. Kan orang susah. Ayo dah. Kalau lu menang gua angkat lu. Gua diangkat. Jadi pimpinan. Jadi pimpinan. Siapa bersisik? Oh? Oi. Tunggu. Bacok aja Bang, bacok lah. Tara. Bacok aja udah. Pokoknya mah diain. Kalau menghadap di depan gua 12 jahitan dia. Bisa jadi Bang. Bisa ke rumah Usada. Kele lo. Kele. Kele gua. Pimpinan badannya kecil, perutnya gendut, palanya degong. Kayak penyakit busung lapar, lu kele lu. Siapa yang berani sama golek? Atau orang bersundul. Mana, aduh. Golok tuh, aduh, racun sisik ikan. Orang mah kayak gua nih. Ya. Si bongkar 4 tahun di Banten. Oh, lu 4 tahun di Banten? Banten gua. Ngapain? Nyasar. Mau pulang ziarah, mobilnya jalan. Ya ilah. Sama pimpinannya kena cacingan kele. Sekarang begini, Kar. Bagaimana? Hah? Ibarat nyemplung, basah satu, basah semua. Iya. Ini hari sekarang giliran lu. Oh, giliran gua. Nah. Lu kan udah berantem. Iya. Sekarang gua berdamai, bagaimana? Pengen gua bacok. Buset. Dikit-dikit bacok. Gua udah mandi keringet. Mana anak gua masih pada kecil. Ahehehe. Tertawa aja lu. Udah mundur. Ayo. Lu liatin bongkar nih. Makan gua dulu, berantem keleh. Oi! Salam jatah. Berisik. Enak bicara. Bijak aja kalian. Nih, golok gua karatan bukan ngebacok manusia. Ikan teri tiap hari. Hahaha. Mundur. Kalau gua menang gua jadi pimpinan. Gua angkat jadi wakil lo. Lu liatin gua. Ya. Tuh. Keluar, Bang. Atuh ngadepin sama pimpinan galak bagaimana aja tuh banyak bingung. Begitu mau dibacok aku punya akal. Begitu. Atuh pakai akal. Sama saweran mengketol matanya. Tuh. Manain. Kenapa lo? Bah. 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 Woi! Kemiri. Bang! Yeah! Kawan abang! Siapa? Joni. Si Joni. Kawannya dari si Beno. Anak cogrek lu. Jadi. Siapa yang anak cogrek? Siapa yang anak cogrek? Siapa? Itu kata Bang Benot. Lu bukan anak cogrek. Asli Cengkareng. Ai. Lu kemari sama siapa? Saya kemari saya sendiri Bang Bendot. Sendiri? Sendiri. Itu yang namanya si Bengker mana dia? Si Bongkar. Oh iya si Bongkar. Bukan si Peker. Begitu saya samper si Bongkar, katanya sudah kagak mau bergabung kepada kita Bang. Udah kagak mau bergabung. Gua kurang bagaimana jadi pimpinan. Betul. Iya. Anak gua mengatakan gak mau bergabung lagi sama gua. Aduh. Di mana kesalahan gua coba? Betul. Setiap hari bininya datang ke rumah gua. Pinjam duit katanya Bang setiap hari Senin Selasa. Bini siapa Bang? Bininya siapa? Oh bininya si Bongkar. Si Bongkar? Iya. Datang ke tempat abang. Pinjam duit. Pinjam duit. Ai Bongkar lu maluin gua bini lu Bongkar. Buat hari Senin sama Selasa katanya. Bener-bener tuh. Siap. Waduh. Dia udah nggak mau bergabung lagi sama gua. Iya Bang, katanya dia bergabung sama kita ke Blangsak melulu Bang. Dia bilang. Jar-jar kutijar. Bilangin kalau dia datang. Saya sampai. Siapa? Lu siapa? Bongkar. Si Bongkar. Lu katanya udah nggak mau bergabung lagi sama gua bagaimana? Kata siapa Bang? Loh, teman lu bilang. Siapa? Joni. Ngomong bagaimana lu Joni? Gua Bang Bendot, saya datang berdua sama Bang Bongkar. Berdua? Iya. Lah, ini abang saya datang sendiri, si Joni. Saya nggak bergabung lagi, abang kata siapa? Iya. Kata siapa? Kata si Joni. Kata si Joni. Sini lo. Udah lu berantem. Gua liatin. Aku saya. Gua suruh berantem. Coba gua tanya, apa lo? Ini abang kalau ibarat calo mah nggak adil baginya. Iya. Yang dibilang belum hasil udah recet. Yang satu ngomong A, yang satu ngomong B. Gua kurang bagaimana lo? Bagaimana? Bini lu yang tua datang ke rumah gua pinjam duit. Ya ilah, makanya coba. Bahas. Bini lu datang ke rumah Bang Bendot pinjam duit. Yang muda kagak tahu. Jalannya juga semari begini. Jangan diomong Bang, malu. Bagaimana jalannya? Malu. Yang muda. Sebab dia mah kakinya gede sebelah. Jalannya bagaimana? Hah? Jalannya begitu. Gara-gara Bang Bendot itu bini muda. Gara-gara Bang Bendot juga ya. Gua kaki miring. Ada perempuan nyender. Emang gara-gara Bang Bendot juga nih. Gua kurang bagaimana? Iya, namanya gua sebagai pimpinan, anak gua pengen kawin, gua kawinin. Atau betul ke situnya mah. Saya sampai Bang, kawan abang. Lu sampai. Sampai saya. Sesampainya lu berdua. Coba kau katakan kepada diriku. Oh burung, nyanyikanlah. Di mana itu? Kan kudu disampaikan. Ini menyampaikannya ngomong apa saya suruh nyanyi? Ah, iya tadi gua katakan. Tolong sampaikan kepada diriku kau datang. Lagu ini mah. Cuma gua nyanyiin salah lagi. Iya. Begini Bang. Ya. Memang saya anak buah abang. Ibarat perahu saya terdampar dan bertolak patah galanya. Bingung. Malam ini saya seorang jagoan gak punya uang. Ah, tahu abang uang? Ah. Waduh. Baru gue mau berubah, biar lompatnya jauh. Ya ilah. Jadi masa lalu berdua tidak mempunyai uang. Iya, kecil jago. Bukannya begitu cuan. Baju hitam, celana hitam, nyoren golok setiap hari. Nah, di situ kan ada yang ngadu ayam main dadu. Kenapa lu tidak mempunyai uang? Coba. Kita kan anak buah abang. Andai kata saya melompat tanpa abang. Ya. Ibarat bangku kakinya 4. Cuman ada 3. Ya. Udah pasti dingdek bang. Oh, bulat. Bulat, oh bulat. 2 malam ketemu begini jantungan gua. Kita ngomong panjang lebar. Oh. Jadi kau katakan pada diriku lapor kena itu. Oh. Gua juga bisa. Oh. Baiklah. Sekarang bagaimana Bang? Kawan-kawan, kita harus mencari uang. Oh, simpang perapatan kita punya perbuatan. Di mana tempat sekelebat lewat manusia? Kapan waktu Bang? Jadi gua juga tidak mempunyai uang. Ya. Sekarang kita harus berangkat. Ayo Joni. Di mana kota? Ayo berangkat. Kita cari uang. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya yang bernama Marwan, anak daripada Subandi, yaitu ibu saya Ibu Halimah yang ada di daerah Bandung. Alhamdulillah, saat ini saya mondok di pesantren di daerah Cirebon hampir 18 tahun, begitu lamanya buat saya. Mungkin ini adalah tujuan bagi kedua orang tua saya agar saya menjadi anak yang berguna bagi nusa dan bangsa. Cuman ini hari saya nggak habis pikir, saya di pondok tidur rasanya nggak nyenyak, makan pun rasanya nggak enak, pahit rasanya mulut saya di lidah. Sudah hampir 3 bulan ini kedua orang tua saya nggak pernah ngirimin biaya untuk keperluan saya di pesantren. Tidur saya nggak nyenyak, selalu keringetan kedua orang tua saya. Bu, Pak, ada apakah sekiranya ini? Rasa hati saya nggak enak. Ingin sekali saya pulang ke kampung halaman saya di daerah Bandung. Ah, baiklah kalau begitu. Untuk meluangkan rasa kangen saya kepada kedua orang tua saya di kampung ini, hari saya mau berangkat pamit Pak Kiai. Assalamualaikum, saya mohon pamit Pak Kiai. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, saya yang dinamakan Haji Suban. Dulu memang saya jawara, tapi sekarang alhamdulillah saya sudah sadar, saya sudah insaf. Dan begitu pula istri saya juga sudah sadar. Dan saya mempunyai karunia anak putra dan putri. Marwan anak saya pondokin ke Cirebon. Udah hampir belasan tahun belum pulang-pulang juga, rasa kangen pasti ada. Saya juga lagi pusing, perusahaan saya ini lagi menurun gratis, lagi pailit, belum ngirim-ngirim juga uang kepada anak saya hampir 3 bulan. Ah, alang baiknya saya akan panggil, saya punya istri, saya akan kompromi dengan istri bagaimana jalan keluarnya untuk masa ke depan. Bu Haji, Bu. Iya Pak Haji. Duh, tadiannya bekas orang kaya pakai pakaian preman mulu, apalagi kita mah bekas biang dulunya. Udah jangan pakai diomong. Sekarang jadi haji, jadi mau pakai kerudungannya. Salah apa? Salah apa enggak? Memang istri saya ini dulunya bekas ya begituan, tapi alhamdulillah. Tapi sadar, udah berangkat. Pak, tapi ini pakai kerudungan gatel belum biasa kali Bu ya. Oh belum biasa. Nanti iya. Juga udah terbiasa jadi balik enak. Iya biar begini aja dulu nggak ya. Apa-apa. Kelihatan nggak apa-apa. Jangan sampai kelihatan aurat nggak boleh. Ya. Iya, aurat iya. Mah dengkul. Kalau katek mah nggak apa-apa kali. Maaf. Bu. Iya Pak. Sebenarnya Bapak ini lagi pusing. Pusing Perusahaan kenapa? Bapak lagi poin lagi turun deras. Pak. Mengurang. Yang namanya dunia mah berputar. Betul. Lagi di atas ya di atas, lagi di bawah ya di bawah. Sama aja di kamar. Kalau Bapak di atas, saya di bawah. Saya di bawah, Bapak di atas. Pinter sekarang ya. Salah ngomong ya. Nah, anak kita Iya. mana Pak? Ayah nih. Sini nak. Rekam lu, tutit. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nih anak kita pengertian tata keramanya luar biasa. Anaknya kagak pakai kerudung. Baru habis mandi nak. Jangan ketawa. Oh habis mandi Bu Haji. Ayah nih. Udah belajar? Mau apa malu itu? Apa? Ibu mau ngomong apa? Adek. Mel. Mel. Ya masih Bapak Centeng. Udara bersinar terang, terangnya sekali di kotanya Surabaya. Belum berapa lama aku duduk dengan bimbang, datang kawan saya beserta teman cinta. Ayo mari mari kita pergi ke Tanjung Perak, besar satu kasih, bersoraklah, bersoraklah. Buat Bang Sudin, PRT Josbus, buat Bang Hasan. Apa dapur? Buat Pak Mandor Jepri. Pak Haji Selamat. Ada Pak Haji Selamat. Ayo Pak Haji. Mandor Jasbus. Mana Mandor Jasbus? Mandor Jepri nyawer. Mandor. Nyawer dulu. Pak Haji Selamat. Mana Pak Haji Selamat? Pak Haji Selamat. Ayo Pak Haji. Buruan apa, Sa? Pak Haji Selamat. Ayo. Waktu terang bulan, Iya. udara bersih. Pokoknya saya percaya betul sama Pak Centeng. Ya, jangan sampai ada yang mengganggu kita dalam menghadapi kopi Di kotanya Surabaya. Belum berapa lama Babenek lagi keluar. Buat Mandor Jepri yang kasep dia orangnya. Mari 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 kita pergi Tanjung Perak. Pesan 5 taksi, bersoraklah Mandor Jepri. Ae ae ae. Kopi laut. Siapa suka boleh ikut. Kiri kiri. Gitar keroncong tiup. Bang Hasan, mana Bang Hasan? Pak Haji Selamat. Yang punya kedoya. Ayo sini Pak Haji Selamat. Bang Sudin. Oh. Salalala. Pak Haji mana Pak Haji? Pak Jadi. Lagi. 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 Waktu terang Pak Haji Selamat. udara Pak Haji. bersinar terang, terangnya sekali di rumah si Mandor Jepri. Belum berapa lama. Mandor Jepri yang ganteng dia orangnya. Cabut. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak. Pesan Mandor Jepri. Sorak-sorak Bang Hasan. Tanjung. Haji Selamat. Mandor Josbus. Bapak Pitung. Masih bawa Haji Pitung. Dilanjut terus. Bapak Haji Pitung. Bapak Haji. Masih Bapak Haji Pitung. Ayo sini Nan. Bapak Haji Pitung. Ayo sini Bapak. Ke sini tuh. Bapak Haji Pitung. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kotanya Surabaya. Belum berapa lama aku duduk dengan Pitung, datang Bapak Haji Pitung beserta kawan tercinta. Ayo mari mari kita pergi ke Tanjung Perak. Pesan satu taksi Bapak Haji. Kita duduk sorak-sorak Bapak Haji Pitung. Mau naik nggak? Mau naik nggak? Iya. Buat siapa nih? Bapak Haji Pitung. Bapak Haji. Mau naik nggak? Terima kasih. Tanjung Perak. Udah ngopinya ya. Teng. Udah dikasih kopi sama anak-anak saya ya. Sekarang saya mau istirahat dulu. Di room. Ya, Kenteng, kenteng, kenteng. Pak Enak Jenteng. nggak kopinya? Bagaimana tuh kata anak-anak saya ngopinya? Atau jangan deket-deket ngomongnya. Nyari kami. Pak Jenteng, kita mau bicara. Iya Pak Haji. Ngopi ya udah sama saya. Nah, sekarang Pak Jenteng saya tugaskan amanin masalah rumah tangga saya. Ya, tahu nggak? Selama Pak Jenteng belum datang juga ke rumah saya, itu saya nggak bisa hidup. Gitu. Yakin mulu kali itu bisa tidur itu. Soalnya ini di daerah bagian Bandung ini sedang rawan. Kan tahu sendiri. Lagi buat apa yang tak boleh diambil loh, kita udah susah Pak. Paling anak Pak kita yang takut. Jadi, ayo kenapa? Ya, Pak Jenteng, saya mau istirahat. Ya, Pak Jenteng saya tugaskan awasi lingkungan halaman rumah saya. Ya. Ya, saya mau istirahat. Saya mau tidur dulu. Ya, Pak bertugas ya. Ayo, Ayo, Bu Haji. kita ngobrol yuk. Bu Haji. Obo. Obo. Kalau saya pikir memang boleh dibilang enteng-enteng keras jadi orang enteng cocok. Tapi kalau beratnya, wah, baik. Ya, Masa Haji punya anjing. Haji PA. Sayang disayang, padi ceritakan adanya. Padi luluti padi maya. Sayang disayang, padi ceritakan adanya. Sedang diturut, sedang disayang, bercerai muda, apa rasanya? Saya tarik putus talinya, sayalah cari yang baik hati budinya. Biru-biru bukannya kain, sayang disayang, kembang mati jatuh di tanah. Biru-biru bukannya kain. Ayo, terusin dah. Johnny, harus tenteng sakit. Tangannya panas, Bang. Tangannya panas. Baik, cepat. Saya kagak sangka. Kenapa? Sentengnya Haji. Tangannya panas. Atuh lu atuh centengnya keluar sih ngomong berbisik. Telat tadi. Why? Orang Hei saudara, kenapa? Saudara di tengah malam datang ke rumah majikan saya bukan assalamualaikum melainkan ngacak-ngacak, maksud dan tujuannya ada apa? Oh, jadi sobat adanya di rumah tangganya ini sobat jadi seorang keamanan. Betul, di rumah Pak Haji Subandi. Saudagar Haji Subandi. Betul. Mundur jadi seorang keamanan kali ini kalau besok mau ngeliat matahari. Jauh buat mundur maju udah pasti. Sayang sama awak. Gua sayang. Siapa nama lu? Si Majar, anak bonanak paling ujung rumah tangganya. Majar. Mencari seorang keamanan asal lu tahu. Mati nyender di babalean. Keamanan. Iya. Buat orang keamanan ibarat berita negara kelak nikmati di Malam ini lu di rumah majikan gua jangan sulit-sulit bergerak begitu masuk. Waduh, malah kamu. Wajar. Jangan banyak cerita nih hari. Kelapa hijau tusuk belati kuda leman nurut jalannya. Berapa banyak keamanan yang mati? Sayang, padi cerai sampai ladanya. Ada apa ini berisik-berisik Pak Centeng? Ada apa berisik-berisik lagi tidur? Pantesan saya buka diulang. Saudara ini berpakaian hitam-hitam bertiga datang ke rumah tangga saya ini maksud tujuannya apa? Pak Haji. Waduh. Saya baru kali ini saya melihat rambutnya putih. Rambut putih bukan disemir, Pak Haji. Terus? Ini alam. Oh, alam. Alam. Coba saya lihat. Ah? Boleh saya lihat? Oh, alam. Ini alam kok. Ini alam bener. Oh, model baru ya. Ini saudara datang bertiga berpakaian hitam-hitam datang tengah malam ini ke rumah saya. Maksudnya tujuan Pak Haji, saya sampai. Ya. Bang Mendot. Kayaknya juragan calon ini bekas mantan kolektor motor. Ngomongnya lemes, ngomongnya. Ya. Racing. Ini maksud dan tujuannya datang ke rumah tangga saya tengah malam ini ada apa? Anak lo mau gua. Sekarang udah beda loh, Bendot. Saya kenal lah. Mana Bendot? Tadi ketua kamu. Siapa namanya? Bendot kan? Iya, ini siapa? Ini kalau nggak salah udah puluhan tahun loh. Iya. Ayo, karena udah puluhan tahun loh. Pak Haji. Iya. Datangnya saya kemari, saya mau pinjam uang sama Pak Haji. Kenapa kamu pinjam uang datangnya tengah malam ke rumah tangga gua? Yang namanya saya pakaian serba hitam. Tahu sendiri kalau siang udah pasti polisi selalu mengawasin saya. Pakai berapa lu pinjam uangnya? Hah? Ah? Saya pinjam uang 50 juta, Pak Haji. Bendot. Kamu datang tiba-tiba pinjam duit uang sebesar 50 juta. Bener kan? 50 juta. Iya. Bendot. Ya. Jangankan uang sebesar 50 juta. 100.000 pun nggak akan saya kasih. Tahu sih. Wai. Ini Haji pelit ini. Iya. Emang dasar tukang ikan mah pelit. Teri aja di ketengnya cuma goceng sedikit. Sama. Dia gak tukang Bendot. ikan. Ya. Gua kenapa bukannya pelit? Daripada gua minjemin lulu orang, mending gua amalin ke masjid musola. Sadar. Hah? Pak Haji, jangan khotbah di depan saya. Bendot. Si Bendot udah kebal. Gua nggak khotbah. Hanya menyarankan. Hah? Jangan lu tinggalin lagi perbuatan lu yang nyaman dulu itu. Lu tinggalin, mendingan lu sadar, bermasyarakat, insaf. Bagi saya tidak ada buat insaf, Pak Haji. Yang penting saya pinjam uang sama Pak Haji. Syukur dikasih, kagak dikasih, saya bakal habisin Pak Haji. Baik, lu mundur. Majar, kamu seorang keamanan gue udah puluhan tahun. Hah? Gue percaya betul sama lo. Kalau bukan lo, siapa yang ngebelain gue? Abisin nih orang bertiga. Kasih pelajaran dia. Centeng, matinya di ujung golok. Keamanan mah bukan. Ya, lu mau apa? Belain majikan lo. Rampok matinya di paha gua. Nih, rampok mati. Di mana juga centeng mah umurnya pendek. Mundur. Hah? Mundur. Terlalu jauh mundur buat gua maju udah pasti. Oh, jadi lu hancur, lebur, patah tulang. Hancur, lebur, lu berani menahankan majikan lo. Nih yang menyambut nyawa lo. Luna. Padi lulu si padi maya, padi cerai saya tak kayanya. Padi lulu si padi maya, tolong tak kayanya. Sedari turun dami sayang, dari turun dami sayang, bercerai muda apa rasanya? Ayo, siksa tuh. Ayo. Sayur bayam saya tumisin, jimat apa yang abang pakai? Ampun bang, jimat apa yang abang pakai? Siang dan malam saya tangisi. Pak, ampun Pak, jangan disiksa anak-anak saya Pak. Sakit lu gua siksa lo. Pak, bukankah ini teman-teman Bapak? Kok bisa begini sih Pak? Kalau memang dia minta uang lebih baik kasih kalau masih ada Pak, daripada anak kita pada disiksa. Ayo, Apa? siksa terus. Pak. Yang dinamakan si Pedro, Raja Tiger Raja Kecil. Aduh sayang, Ayo, ampun siksa. Pak. Layang, layang, putus talinya. Jangan Pak, ya Allah. Layang, layang, putus talinya. Lagi disayang, ada gantinya. Pak, jangan Pak. Allah. Tolong ambil duitnya. Ambil uangnya. Ambil uangnya. Ya Allah, Pak. Apa? Pak, ya. Mau diapain laki saya, Pak? Pak, ampun, Pak. Ya Allah, Pak. Pak, ya Allah. Pak, jangan tinggalin saya, Pak. Jangan tinggalin saya, Pak. Bapak bangun, Pak. Bapak bangun. Bapak bangun. Ibu, bapakmu. Pak tentang bapak tentang. Bapak bangun, Pak. Bapak bangun, Pak, jangan tinggalin saya. Pak Centeng. Bapak bangun. Kenapa? Kenapa Bapak tega ninggalin kita semua, Pak? Kita nggak bisa ngurusin anak-anak sendiri. Pak. Ya Allah. Pak Centeng. Ibu. Kenapa Bapak sampai begini, Pak Centeng? Pak Centeng. Mana anak kita belum pulang yang lagi mondok, ya Allah. Pak. Bapak bangun, Pak. Waalaikumsalam. Hei, Tang. Tang. Bapak bangun, Bapak. Bapak bangun, Bapak. Pak bangun, Pak. Kenapa, Bu? Kenapa Bapak mati nih? Dibunuh, Bapak, dibunuh, Bang, Bapak, Bang. Udah, Tang. Bangun, Pak. Udah, jangan ditangisin lagi. Walaupun air mata darah yang keluar, Bapak lu gak akan kembali lagi. Sekarang kita makamin aja dulu. Ntar baru ibu ceritain. Oh. Tolong Pak RT. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Jangan nangis. Oh. Lebih sakit ibu yang ditinggalkan bapak. Apalagi anak-anak ibu. Belum ada yang kawin semuanya. Maafin. Pantas rasa hati saya nggak enak. Saya mondok di pesantren, Bu. Sekarang udah nasib kita. Makan rasanya saya nggak enak tidur, apalagi saya nggak nyenyak, Bu. Ayo kita bangun. Bangun dong, bangun udah. Bangun nih, bangun. Saya rasanya nggak kuat bangun kalau seperti ini, Bu. Jangan begitu. Bangunin nih, bangunin. Tong. Sekarang kita udah nggak punya apa-apa lagi. Kalau harta bisa dicari, tapi bapak lu udah nggak ada lagi di dunia. Mau diapain lagi? Walaupun air mata darah yang kita keluarin. Pantes. Bapak lu gak akan kembali lagi. Udah, Bu. Pantes ibu sama Jangan bapak dipikirin, yang nggak penting ngeluarin bapak biaya udah untuk diurusin. saya keperluan di pesantren. Firasat saya rupanya seperti ini. Makan Itulah. saya nggak enak, tidur rasanya nggak nyenyak. Kalau kita punya anak lelaki emang harus dipesantrenin buat bekal bapak nanti Ini di akhirat. begini, Bu. Tuh Pak Centeng. Bang Centeng. Sini Pak Centeng. Tolong jelaskan duduk Ya, Bu, persoalannya ada apa? atas keluarga saya meninggalnya bapak saya, Bang Centeng. Udah lebih baik ibu masuk, nanti saya jelasin sama anaknya. Bu. Ke dalam, neng, ke dalam. Ayo udah pada masuk. Udah. Doain aja bapaknya. Bang Centeng. Iya, Tong. Saya minta unjuk tahu kepada saya atas kejadiannya mati bapak saya, Bang Centeng. Panjang ceritanya, Tong. Jelaskan kepada saya, Bang Ketika Centeng. Bang Centeng lagi jaga, ketika datang gerombolan bertiga. Oh, datang gerombolan bertiga, Bang Centeng. Tanpa assalamualaikum, dak-dak Bang Centeng ribut sama dia. Bang Ya Centeng Allah. kalah. Mungkin sudah hari apes Bang Centeng hari ini. Pantas firasat saya dikombong di pesantren rasanya Udah nggak enak. kiri kanan ngebelain bapak orang tua kamu, Bang Haji. Udah repot saya. Mulanya ngebegini, Tong, didengerin Saya mau Bang minjem Centeng. duit. Mulanya minjam duit sama Mau orang minjem tua duit. saya. Nggak dikasih sama bapaknya, memang duitnya nggak ada. Bang Centeng juga nggak digaji 3 bulan. Iya, kabarnya orang tua saya perusahaannya lagi failit. Lagi pelit. Saya sendiri nggak digaji 3 bulan. Oh, jangankan buat makan, buat Bang Centeng aja udah nggak kuat Belum ngegaji. Dia mau Bang. pinjam 50 juta. Dari mana duitnya? Minjam 50 juta. Oh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu anak buahnya si Bendo, Tong. Udah, Bang Centeng. Ini saya anggap adalah suatu musibah. Bu, kita ikhlaskan kepergian bapak saya. Iya, udah nggak Sebab apa-apa. kalaupun saya sebagai anak laki-laki di sini balas dendam itu adalah perbuatan yang dosa. Nggak boleh. Nggak boleh. Itu Dipesan bagus. sama kiai, sama halnya kita sama seperti Kita mereka. doain aja bapak lu. Dendam tidak bisa menyelesaikan satu hal segala sesuatu. Ini sekarang mau begini, ibu mau ngomong. Saya, Bu. Pak Centeng, Ya, Bu. sebelumnya saya minta maaf. Ya. Pak Centeng udah bertahun-tahun kerja di rumah saya. Ya, Bang Betul. Centeng. Bukan Sekarang- bertahun-tahun, belasan tahun. Iya. udah. Jadi sekarang mah Pak Centeng saya mohon maaf. Iya. Pak Centeng bukan saya keluarin, tolong istirahat dulu dah. Pulang kampung dulu ya. Ya, Saya nggak Bang bisa Centeng. ngegaji Pak Centeng. Karena buat ngegaji saya juga nggak ada. Boro-boro. Bapak udah nggak ada. Hartanya Ya. udah diambil semua. Itu masih terserah Centeng ya, Bu ya. Iya. Mau tinggal di sini, mau makan sama-sama sama Sama-sama saya nggak apa apa-apa. adanya silahkan. Udah. Mau Karena pulang memang keluarga begitu, ke Bang Centeng silahkan. Saya terima, saya ikhlas. Saya Yang Bang penting, Centeng. saya Marwan pada sehat semua. Alhamdulillah. Saya mau cari mudah-mudahan. kerjaan lagi dah di luar. Terima kasih atas doanya Makasih Bang ya Centeng. atas Saya juga mohon maaf, Bu. pengertiannya. Kalau saya ngomong kasar sama ibu, mohon Enggak, dimaafin enggak itu ya. apa-apa. Iya, Bang Yang Centeng. namanya Oke manusia dah, mah saya nggak pamit. luput dari kehilapan, kesalahan, dosa. Ya, saya pamit Bu ya. Iya, makasih Pak Centeng, ini nggak ada gaji dikit-dikit Iya, aja makasih ya. Bang Centeng. Iya. Iya. Bang Centeng juga hati-hati di jalannya Bang Centeng ya. Tidak, Tong. Assalamualaikum. Iya, ntar aja Waalaikumsalam. pagi ya baru digaji ya. Belum dibayar sama tuan rumah ya. Bu, ini mana adik-adik saya? Yani, Mel, ini Neng. Sekolahnya udah pada lulus, Bu. Alhamdulillah sekolah mau udah pada lulus. Kemprok, kobrok. Ya mudah-mudahan saya mah yang namanya abang cuman bisa ngedoain adik saya supaya menjadi anak yang berguna buat keluarga. Ya Bu. Iya tuh. Sekarang mau bagaimana, Ini Tong? begini Bu, sepulangnya saya di pondok karena saya mau melamar pekerjaan di pabrik juga di perusahaan, saya nggak punya ijazah. Iya. Toh bekal saya cuman hanya di pesantren, hanya menuntut ilmu agama. Kebisaan saya apa? Nah, kalau bukannya saya dididik di pesantren untuk sekalipun saya belajar ilmu agama, saya juga di sono bercocok tanam. Jadi saya mau ngomong terus terang sama ibu, Iya. nih, disaksiin sama adik-adik saya. Saya mau pengen usaha, Bu, kayak orang-orang kali ibu punya duit taruhan apa, Bu, saya pinjem, Bu, buat usaha, Bu. Usaha ya dari mana? Kagak cukup, Neng, ngejual emas emas semua kagak cukup. Ya kalau ada 20 juta ya 20 juta, Kan kalau udah nggak ada. diambil semua, Tong. Sekarang mah begini aja. Saya, Ya, Bu. Lu kan punya encing apa encang? Lupa. Abangnya bapak lu ya. Oh, encing, Iya, encing yang ada di lu. daerah Bogor. Iya. Ya, emang kenapa, Bu? Lu mendingan ke sono minjam sama dia, dia sama orang kaya. Dulu dia lagi susah kan minjem lulu ke sini. Oh, jadi timbal baliknya gitu Bu ya? Bukannya kita minta pulang balik, bukan. Coba aja lu ke sono pinjem modal. Kita gantiin ya Tong ya. Yang namanya pinjaman kudu ada jaminannya, Bu. Dan namanya kalau sama saudara mama saya mah ponakan pakai ada jaminan. Oh, ya udah dah kalau gitu ya Bu ya. Sekalian saya kalau dapat mas sekalian buat selamatan Bapak ya 7 hari sampai 40 hari ya Bu ya. 7 hari. Belum 3 hari, 7 hari, tengah bulan, 40 hari, 100 hari. Oh, perlu biaya banyak Bu ya? Iya, masih butuh biaya. Nanti selain duitnya saya pakai buat saya usaha di jembatan 5, nanti duitnya akan saya kirim ya Bu ya. Ya, kan kalau gitu saya mau pamit dulu ya Bu ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jagain Ibu ya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya di jalan. Neng, kita doain abang lu ya. Biar dia dapat, biar hasil. Kalau hasil mah kita enak. Yuk, kita tidur yuk. Mingguan ake wong pada kedanan belayan warung pojok di ambiran hitung-hitung.